Halo semua, balik lagi di YouTube. Di video kali ini kita akan melakukan ngeloop keyboard, sebuah mechanical keyboard. Udah kelihatan alat-alatnya di bawah ini, switchnya juga udah kelihatan. Yang pertama harus kita siapkan yaitu adalah ini namanya keycaps puller. Fungsinya buat nyabut keycaps dari keyboard sebelum kita nanti ambil switchnya. Dan berikutnya adalah sebuah switch puller, ini yang model kayak gini panjang, terus ada juga yang model kecil kayak gini. Di sini kebetulan saya punya dua, terserah kalau kalian nanti pengen nyobain, kalian punya yang seperti apa, bisa dipakai semua. Terus alat berikutnya ini adalah switch opener, tapi yang versi hanya untuk bisa buka switch cherry ataupun Gateron. Jadi ini nggak bisa dipakai buat buka switch kayak model Otemu, Gale seperti itu, nggak bisa. Dan bahannya ini dari metal. Saran saya kalau mau beli yang metal aja, jangan dari yang plastik atau yang 3D print, karena kita nggak tahu apakah akan terjadi kerusakan nanti kalau plastik ketemu plastik, menang yang mana kita nggak tahu. Oke, selanjutnya yang harus kita butuhkan adalah stem holder. Ini penting nggak penting, cuman kalau kalian punya ini akan sangat membantu. Fungsinya sendiri buat sebagai pegangan buat megang stem dari switchnya nanti ketika udah dibongkar. Bentuknya kayak pulpen kayak gini ya. Terus alat berikutnya adalah kuas. Ini mereknya Lyra, lumayan mahal, 15.000 saya beli. Cuman kalau kalian budgetnya kurang, bisa beli yang sekitar 5.000 8.000-an di tempat fotokopian. By the way, ini ujungnya rounded. Kalau mau cari yang flat juga bisa, cuman kembali lagi selera orang beda-beda. Saya mau pakai yang bulat aja untuk ngeloop di kesempatan kali ini. Nah, untuk bahannya di sini saya pakai lubricant atau loop dari Kratox, yaitu Kratox 205 grade 0. Ini nanti akan kita aplikasikan di dalam switchnya. Intinya ini adalah pelumasnya gitu. Nah, bahannya seperti ini. Modelnya kayak grease, jadi ini bukan oli tapi ini apa ya grease. Oke, kita langsung aja buka. Ini saya pakai nyobanya dengan switch Jewick T1. Tinggal dipasin aja, terus didorong sampai bunyi klek, terus nah udah kelepas. Kalau udah kebongkar, pisahin aja antara top housing terus itu stemnya. Oke, kita singkirin dulu aja daripada ribet beberapa switch yang kemungkinan gak akan kita pakai. Nah, ini adalah yang disebut dengan stemnya. Oke, ini stem dari Jewick T1, dan ini adalah stem untuk switch tactile, jadi kakinya ada tonjolannya kayak gitu. Kalau untuk switch yang linear nggak ada tonjolannya, nanti saya liatin. Nah, ini adalah top housing dari sebuah switch. Ini adalah penutup bagian atasnya. Nanti kita akan loop juga di bagian itu. Terus di dalamnya juga ada spring. Ini adalah pair. Jatuh. Dan yang terakhir, ini adalah bottom housing, dimana ini adalah tatakan dari keseluruhan komponen switch itu tadi. Ada 4 bagian. Dari sebelah kiri itu ada bottom housing, terus spring, terus ada stemnya, terus top housing. Oke, langsung aja kita loop untuk bagian bottom housingnya dulu. Ambil aja loopnya secukupnya, nggak usah terlalu banyak. Kalau kebanyakan ya dikembaliin.
Alasannya kenapa? Karena nanti kalau kebanyakan feel-nya jadi berasa becek. Udah, segini aja cukup. Terus kita coba loop di bagian slidernya, di bagian kanan kiri bottom housingnya. Usahakan di loop merata ya. Oke, terus sebelahnya juga. Nah, berikutnya ini adalah bagian yang dalam, itu adalah lubang yang nanti buat bersarang si silinder stemnya. Bagian luar dari silindernya juga saya loop karena di sini ada kemungkinan gesekan dengan spring. Oke, untuk bottom housing udah beres. Berikutnya kita akan loop springnya. Kalau teman-teman punya pingset, pakai pingset akan jauh lebih enak. Biasanya untuk spring itu dikasih loop pakai Kratox Kratox 105 grade zero yang itu oil base, cuman karena saya punyanya 205 grade zero, ya udahlah kita pakai ini aja. Oke, kita oles-oles loopnya untuk bagian springnya supaya nggak belepotan. Springnya taruh dulu aja di bottom housing. Oke, sekarang giliran untuk stemnya. Nah, di sini fungsi dari stem holder tadi sangat membantu buat kita ketika mau ngeloop switch dalam jumlah banyak. Kalau mungkin 1-2 switch aja kita bisa pegang pakai jari, cuman kalau switch yang akan kita loop banyak, saya ragu kalau jari kita akan tetap bersih karena ya megang switch pasti akan belepotan juga dengan loopnya. Oke, kita pegang ini stemnya pakai stem holder kayak gini. Oke, bisa dilihat. Ambil dulu loopnya buat ngeloop stemnya dikit aja, nggak usah banyak-banyak. Kita loop di bagian sini. Terus di bagian slidernya juga kita loop. Slider sebelahnya juga. Terus kita loop juga di bagian silinder stemnya yang nanti akan masuk ke lubang di bagian bottom housing. Nah, untuk bagian ini jangan terlalu banyak karena nanti kalau kebanyakan bisa ada bunyi kayak becek kayak gitu. Terus untuk bagian depan yang deket kaki kita loop aja bagian sini, jangan sampai kena kakinya karena ini switch tactile. Kalau nanti kena kakinya, feel tactile-nya akan hilang. Oke, udah semuanya udah di loop, udah beres. Kita masukin ke bottom housing dan pastikan kakinya itu kontak atau berada di bagian yang ada kuningannya. Oke ya, kayak gitu. Oke, selanjutnya kita loop bagian top housingnya. Di top housing juga ada slider, kita loop
bagian slidernya. Oke, di sini. Terus sini juga. Bagian sini juga di loop. Oke, saya rasa udah beres untuk ngeloop top housingnya. Cukup. Nah, kalau udah, kita jadiin satu, kita rakit kembali switchnya, dan pastiin nggak ada yang kejepit ya. Tinggal tarik, tutup switchnya, stack, dah beres. Switchnya udah di loop. Oke, feel-nya udah beda. Nah, berikutnya kita akan ngeloop switch linear. Kalau tadi udah ngeloop switch tactile pakai JWT1, sekarang kita akan coba ngeloop switch linear. Ini saya punya Gateron Yellow yang karakternya linear. Oke, kita buka pakai switch opener. Kita dorong sampai kebuka. Nah, oke, udah kebuka. Untuk ngeloop switch linear ada beberapa perbedaan caranya dengan ngeloop switch tactile. Nah, seperti di switch tactile tadi, kita loop dulu bottom housingnya di bagian slider. Oke, sini. Oke, sebelahnya juga dikit-dikit aja, nggak usah terlalu banyak. Terus di bagian silindernya, dalam ataupun luarnya, kita loop juga. Oke, clear untuk bagian bottom housing. Kita lanjut ke spring. Kita loop juga springnya. Oke, untuk spring udah beres. Masukin ke bottom housing. Oke, untuk bagian yang kepegang sama jari tadi dikasih loop juga. Nah, ini fungsinya kalau kita tadi pakai pink set jadinya lebih enak, nggak usah harus ngulang seperti itu. Berikutnya stem, kita pegang dulu pakai stem holder biar lebih enak. Nah, ini perbedaannya antara tactile dengan linear. Jadi kalau linear itu nggak ada tonjolannya, lempeng lurus aja. Oke, kita loop slidernya untuk Gateron Yellow ini. Sini dikasih juga, terus slider sebelahnya juga. Buat silinder stemnya juga di loop juga, jangan terlalu banyak karena nanti akan ada suara becek kalau terlalu banyak. Oke, dekat bagian kaki juga di loop. Dan kalau untuk linear, kakinya boleh di loop. Ini perbedaannya dengan yang tactile. Kalau yang linear boleh di loop, kalau yang tactile jangan di loop karena akan ngilangin tactile-nya. Oke, clear. Kita pasang stemnya ke bottom housing. Pastiin di sebelah kuningannya ya untuk bagian kakinya. Berikutnya kita akan loop bagian top housingnya. Oke, masih ada sedikit untuk loopnya, nggak usah ngambil lagi, nggak apa-apa. Slider untuk top housing kita loop, sini kasih, sini juga kasih loop,
sebelah sini juga. Oke, satunya juga. Dah, oke. Kita pausing beres. Sorry jatuh. Oke, kita rakit switchnya. Jangan salah penempatan kakinya. Oke, pastiin nggak ada yang kejepit, nggak ada yang aneh-aneh. Klek, dah beres. Getaran yellow-nya udah di loop. Oke, feel-nya udah beda, udah jauh lebih smooth. Oke, ini hasilnya untuk feel-nya udah beda, jauh lebih smooth daripada sebelumnya. Di sini nggak ada typing test atau apa ya. Saya nggak tahu apakah akan bisa menggambarkan atau enggak. Tapi saya rasa kalau untuk loop harusnya jari yang merasakan, bukan telinga. Oke, thank you udah nonton sampai akhir video kali ini. Semoga bisa bermanfaat buat teman-teman yang mau nyobain buat ngeloop keyboardnya sendiri. Kita ketemu lagi di video berikutnya. Bye bye.